Malawi Today. Chimene takuyitanirani ife Malawi Congress Party lero ndichifukwa choti tafuna kuti titsindike kuti mtsutso wa lero Dr. Lazarus Makathi Chakwera sapanga nawo. Tudziwa kuti mmene timapereka statement yathu, statement imeneyi mwina yena dzulo sana ioni, sitimafuna mumve zammaluwa, timafuna mumve kwa ifeyo. Chifukwa chake nchoti Dr. Lazarus Makathi Chakwera akudziwa ta Malawi mainodziwa zonse zimene apanga ndi zimene asakupanga ndipo zifukwa zake zikhala poyera. Iwowa sikuti ndi mtsogoleri wa Congress yekha komanso mtsogoleri wa dziko. Ndiye tinaona kuti nchofunika lero tibwere pamaso pano a Malawi tilongosole kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ine monga woyankhulira chipani ndimalandira mafoni, taona kuti ayi even munthu wakumudzi adziwe kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndiyambe ndikuti Dr. Chakwera ndi munthu mmodzi amene waonetsa kuti amalemekeza kwambiri maufulu a atolankhani. 3 May iliyonse pa World Press Freedom Day amakhala ndi atolankhani. Mutati muonetsetse chilowereni boma iwowo ndi mtsogoleri amene waonetsa kuti ATI, Access to Information Bill, isangokhala chinthu choti chinangodutsitsidwa nkuchikhazika koma idzigwira ntchito. Moti wina aliyense ngati akuzifunsa kodi ngati asakupita ukuku amwina salemekeza ufulu wa atolankhani, izo ndi bodza. Ngati kuli munthu amene waonetsetsa kuti malamulo amene amapsinja a news achotsedwe, amene timati anti-media laws, ndenda Achakwera. Ndipo sikuti amangodziwa kokha kuti kuli World Press Freedom, koma uchitokhala nawo pasi bwinobwino. Access to information kapena ufulu woti Malawi adzidziwa chikuchitika ndi chinthu chimene chili pa mtima kwambiri pa Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Nkuonanso mationa tikubwera pano sitinayitanidwe ndi munthu, tabwera pano ifa choti timalemekeza ufulu wa kudziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Nkuona tabwera pano Achakwera ndi president yekhayo woti ku parliament sajomba kukafusidwa mafunso ndi kulongosola nditu china chilichonse. Then ndinene kwa ino anzathu a news kuti kutokhala zifukwa zambiri zimene tingakhale nazo ndi Achakwera, koma chimodzi mwa icho sichingakhale kuti salemekeza maufulu atolankhani. Maufulu atolankhani ndi nkhani imene osati kuti timangonena zikuchita kuoneka ndi mmene amachitira. Nde wina nkumafusa mdzikumbukira atu pompano tidati nkapanga launch ya manifesto, anapita atolankhani anakapatsidwako makofi ku DPP, anthu anapangidwa ataka anamenyedwa kumene kucha. Pamene kuno tinabwera kaya anthu amayankhula zotani palibe pa news tinamtupsa pano. Ndipo mukati muone press conference tapereka just last week mpaka na sitinaitane anthu muno fati mafuna mumasuke mufuse mene mungafusire muyankhule zimene mungayankhule. Apa ndafuna kuti tiyambe press conference yathu ndikunena kuti ngati kuli champion ya media freedom ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Amayilemekeza ndipo amayipanga gadi ndipo amayipanga practice, amaoneka zochitika zawo. Mukayitanidwa kaya kuchipani kuno akhale atagendedwa convoy simunamve pa kuti musandifuse izi ndipo heja iyo mangokhala chete mukafusa atolankhani amayankha. Pamene mukati muone itimati ATI inadutsa tuntha ya DPP koma ayi ndithu amangoti drama palibe yesi titakuipanga operationalize. Chakwera anabwera ATI ndi functioning lo ikugwira ntchito. Nde kumafusa kuti tano ngati mukuti amalemekeza chifukwa chani asakupita kumtsutso. Nkhani yosapita kumtsutso sigwirizana ndi kusalemekeza maufulu.
chavuta kumeneko akuluakulu ndi chakuti ifeyo achipani tanena kuti asapange ndi ife achipani sachakwera iwo anali rede ndithu koma achipani titakhala pasi nkuona mtsutso umenewo tikuona kuti ndondomeko yake sitinauzidwe bwinobwino kuti ikhala motani. Anthu adzikumbukira kuti Chakwera sali yekha ali mchipani andi chipani chimakhala pasi nkuyang'ana kumene ayitanidwa. Ife sitidzalola ayi kuti munthu wapa Super League adzikasewera ndi katimu kapa area zimene zonso ngakhale kumpira nkona kumakhala champions. Sitingangotenga katimu ena awima pepa chesana endetsepo dziko ena chimene amadziwa yo mkango apatsa moni avine apange ka dance machingo achina tikuferanji ali momwemo ndiye mukaphatikize tikuferanji ndi munthu woti ndi Super League sitiona kuti nchoona andi takhala tikufusa koda kupita ndani kuntsutsoko ndipo mtsutso ukaenda bwanji koma sitimatani sitimayankhidwa. Ndiye ife zinthu zopanda kumveka bwinobwino monga chipani tikuti Chakwera wathu kumeneko ayi chifukwa akamadzuka yeoja amadzukanso ngati president kuli nkhani za security ngati musakutiuza bwinobwino kuti zikakhala motani ifeyo monga achipani tikuti ayi kuli bwino Chakwera adzithamanga adzikayankhula ndi anthu m'midzimu adzikamva kuti kodi njala yatani nkumawuza kuti kodi akutani ndipo apanga chani. Nkhani yatipangisa kuti tinene ife achipani kuti Chakwera uku musapite ndi chifukwa choti ndondomeko yake sizimamveka ndipo tafusapo koma sitimayankhidwa. Andi monga chipani ndi udindo wathu kuonetsetsa kuti Chakwera akupita ku zinthu zimene zipindule dziko lino. Akamapita pa mala Chakwera mudzidziwanso kuti kumagwiritsidwa ntchito zinthu zaboma chifukwa iwo aja ndi state president. Ndiye timafuna kuti tidziwe kuti akupita pamalo poti pamawa anthu akamafunsana kuti izi zinadidi za nzeru mutati muone pamene paja pali ena tati tifuse akuyimitsa ma MP angati iwo omwe sakutani sakuyimira o MP ndadzikakamba kuti parliament ikapanga chonchi kutanthauza kuti akutanthauza cha pali ena amene apita kumeneko tikumva kuti ndithu miyendo yasiyogwira ntchito sakumva ndetandiuzani tidziti akupanga chani Chakwera kwa ifeyo Chakwera ngati kuli mpira imene ndiye Champions League ndipo ngakhale mtani kuti tifuna tikema number 1 number 2 tinene pano even pa number 2 po palibe munthu kulibe chifukwa tidanena kuti tiyeni tikalembetse okatha kunena kuti ayi sitinalembetse wanthu tayimitsa tuma MP tupeza kuti anthu akuyimitsa theka lamene tayimitsa ife ndiye mukati anthu amene wakhale pamodzi pa podium adzikakamba cha wina ngakhale kumufusafuso sakumva akuti kunabwera doctor ku Netherlands kuyesa kubaya ma Jackson sizi kuyenda so mtsutso wakakhala tinwachi izi zimene kutiuza bwinobwino amene ali mu Super League akumane amene ali mu junior akumane koma kungochulutsa gagandiwa panopo mtati muone anthu amene akuyimira president kuli ena milandu ku anasowetsa ndalama tikupita kukavota Chakwera akula boma iwo ndi mbava zoti zichitodziwika akakhale basa tikakambira ndi amenewo anthu amene asanayankhe milandu kusona kuja ananena Chakwera munasowetsa ndalama pasanayankhe to this day moti lero mmene muzionera general debate mudziwe kuti muona anthu kumeneko oti akuyesa kuti apita kuzisudzo ndimakachita masere asamadansa akatuluka kumeneko iyi ndi debate siko kapanga za maseche kapena zoti akuti kulibeni kumeneko ayi amalawa akufuna anthu a serious osati anthu oti abwera zapanga masewera debate iyi kuli anthu oti akuyenera kwa ayankha amalawa kuti mene munkabereka ndalama yomangira lake show road munayika kuti poti lake show amaliza Chakwera anthu oti ukuba kwawo ndi zimene record yawo si anthu oti angachite share podium pamodzi ndi Chakwera. Chakwera ati mdziko lino chibwerere ayika misewu anthu akuiona abwera njalama akuthamanga nifi anthu abwereka alima akuzani talima ndipo tagulidwa ndi mtsogoleri amene waonetsa kuti malai 2063 akuidziwa ndipo akuitengera serious and akufuna ipindulire munthu wakumudzi akakhale pamodzi ndi anthu oti iwo omwe zoyendetsa boma zosazidziwa
chimene akufuna kungopanga kumeneko ndikungothera anthu nthawi motapa ndiyipemphe misa Malawi tikamapanga ma debate tiye tipeze njira yosefa kuzikhala anthu a serious anthu oti amalawi atakusiya zimene akuchita ndikuti tiye tikamvetsere komanso asamakhala anthu okuba oti salale yolandira pamwezi kumapitirira CDF lero ndadzikati akuyima afuna yankhule ndi wanthu mtundu wa Malawi ndikuuzeni debate ya lero mukaona ena akudzuka mukadziwiranso kuti mbava ijayo awo salale yawo yokha bwenzitayika mijigo kwathu awo pamene alipa akuwuzani kuti I can't hear mukamayankhula muziona tsiku lake ndi lalero nde ife tikunena kuti mmalo mopanga zinthu zosalongosoka president wathu akhale ali busy kusova mavuto anthu ena kusiyana kwa Achakwera ndi enawo Achakwera ali pa mpando pano ndipo akupanga case as a state practicing oti alipo ndiye chimene amapanga iwo ajadzikhala chinthu choti munthu wakumudzi anena kuti ichi chindipindula ndipo ichi tikudziwa kuti chikachoka apa chipita uko nditsindike pano kusapita kwa president sikukuonetsa kuti salemekeza Malawi kapena safuna kupereka umboni ifetu ndi chipani chokhacho chimene Achakwera anapanga launch manifesto ena omwewo atapita ku debate manifesto yawo sanapange launch omwe ena anali ngotumiza voice note ena mpaka kutumiza akaza kandipangireni launch mawa athaokani kuti nese ndiuzidziwa zimene mukambasi chonde kukhale anthu a serious ku debate ngati munthu sunatulutse even manifesto yako sitikuidziwa nkomwe amalawi sakuidziwa sinapangidwa launch ukapanga debate cha dziko lino lili ndi ma challenge ambiri nthawi yomapanga zinthu zopanda mutu tilibe andi nditsindike pano amene akudandaula kapena kunyoza zaiza dzoti akulimbana ndi Malawi Congress Party membership ife anu akachipani nda amene tanena kuti Achakwera kumeneko ayi ndipo wina akafuna titilongosore kona taitanitsa msonkhano uno kuti izizi siti kupanga nawo siti kuchita nawo gawo ndipo Chakwera wathu kumenekoko tikuona kuti kwadzaza anthu okuba kwadzaza anthu abodza kwadzaza anthu otangofuna dzingogendana ndipo timafuna tidziwenso kuti kodi akupita ndani fa kumene kwapita president wathu kwapita mtsogoleri wa dziko kwapita mtsogoleri wa chipani chimene chikuwina pa 16 chipani chimene chikawine no contest penalty imene chikamenye la ujena 16 gokipa nacho kakalikali kwangotsala kuti titsetseretse mpira basi nde ife chilichonse chimene timapanga tikuyenda kuwerengetsa ndabwera pano kuti ndilandirenso mafunso pali yese amene angafunse one ifeyo achipani tikutenga responsibility kuti taletsa ndi ifeyo ndipo amene akufuna afunse president anali ready kukonzeka koma taona kuti ayi kumasiyanitsa anthu amene akupanga ndale za masewera awana ndi ndale za serious Achakwera akuzitengera serious ndipo ulemu umene ali nawo kwa Malawi ndi umene wapangitsa kuti aone kuti asankhe zimene zingapindulire Malawi osati kukayika junior team ati ikamenyane ndi anthu oti ali mu champions mukana oti Europa akumenya ndau jena katimu kakwina kwake kakang'onong'ono ndau tikamene kakamenye ndi tate ndizisiyeni ifeyo size ya Achakwera si amene akupanga debate ndipo nokhaso muona amene azipanga debate kumene koko kuti hayi mwini wake amene akutsogolera chipani chimene chili ndi anthu ambiri chipani cholamula chipani chimene chikuwina masankho chipani chokhacho chimene chikukhala pasi osagona tulo kuti Malawi pa mavuto amene akumana nawo pa dziko lonseli lavutika ndi mitengo yakwera kwina kulikonse koma kumapezeka abe kuti mpaka pano Achakwera kupereka lowest price ya petrol anthu kudandaula kuzamati ayi anthu athu mtwete imene ndekhani meti kuti Achakwera tigone pasi tikhale pasi tisagone tione tikoda Malawi tipanga chani ine tsiku la lero nkhani ina yachiwiri imene ndakuyitanirani tisanalowe ku chizungu ndiyo kuti ndimafuna zoti atola nkhani tione kuti Achakwera ndi mtsogoleri amene akuyendetsa dziko lino momangirira dziko osati mopasula tonse tamvapo a opposition akwatukwana mpaka kumafikapo mati wamwalira amene uja ali moyo
kwakambidwa zambiri gendedwa convoy kutani ena kudzuka oti dzidakanika lera kuona ngati iwowo ndi anzeru, koma Achakwera aonetsa kuti ndi munthu wokhululuka, ndi munthu amene akudziwa kuti akuyendetsa dziko. Tamva ndithu lero ndifuna ndipange confirm kuyamika kwathu ife monga achipani, ndipo kuti tikudziwitseni tonsefe kuti Achakwera ndi mtsogoleri amene waonetsa kuti ngodya zinayi amadzidziwa ndi omanga mudzi. Achakwera akamalamulira kulibe tsankho. Chileka International Airport kuyambira pano idzidziwika monga Bakiri Muluzi International Airport. Izi zikuonetsa kuti Achakwera akulemekeza anzawo amene anali mbuyo. Lilongwe Western Bypass Road kuyambira pano idzidziwikidwa monga Joyce Banda Highway. Izi zikuonetsa kuti Achakwera akuvomereza ndipo akuyamika pa ntchito zimene Dr. Joyce Banda anapanga pa Malawi pano. Mtsogoleri timafuna choncho tikampatsa mpando adzibweretsa tonse pamodzi, moti ndili chikhulupiriro choti masupporters onse a Joyce Banda, masupporters onse a Bakiri Muluzi, iyi ndi nkhani yabwino. Aonanso okha kuti uyu ndi mtsogoleri, salimbana kuti auja kuti chakuti uyu adanditere, adziwa kuti ntchito ya ine ndiyogona chagada monga wabereka mapasa aliyense adziyamwa. Ndikunena pano area 18 interchange idziwidwa monga APM interchange. Iyi ndi nkhani yoti onse mpakana kwa Goliath akuyenda kukondo munthu wathu, ndipo pano nditsindike kupereka mayinawa ndi mphamvu ya president, ndi zinthu zimene amapanga iye mwakufuna kwake, ndipo wina basa zakona mzani ndineyo ndatere ayi adakatha osapanga izi, koma asankha kuti bweretsa tonse pamodzi. Ife timafuna mtsogoleri woteroyo, timafuna mtsogoleri amene akakhala amatani amabweretsa mudzi pamodzi. Ine monga wayankhulira chipani ndifuna ndikuwuzeni kuti ifeyo ku chipani ma members tikakhala timathokoza Mulungu anatidalitsa, tinapeza mtsogoleri amene akutipangitsira kampeni iyi, kuphweka kutipangitsira mbiri ya kamuzu kukhalanso ya moyo, chifukwa zimene akupanga zonse zikudutsa mmene ankapangira mtsogoleri wathu woyambirira. Lero tikuyima pano kukafika kwa Joyce Banda anthu akatilandira manja awiri chifukwa tapatsa ulemu, kukafika kwa Bakiri Muluzi anthu akudziwanso omwe aja amene anaona kuti mulandu wa Bakiri Muluzi uthe ndi omwe wampatsanso Bakiri Muluzi nsewu. Anthu konse kumene tikupita nkona ife tikunena kuti nsanje tuchitipa ndi base ya Malawi Congress Party. Pompano timayankhula za kumpoto ndi apa popanda kubisa mawu ndinene pa 16 May Dr. Lazarus Makasi Chakwera awina mbuyo mutikakambaza 50+1, lero ndinene pano tikukamenya 70+1, sitilowaso second round chifukwa cha zintchito za mtsogoleri wathu. Akumangirira mudzi uno, akuonetsetsanso kuti wina aliyense every step imene amatenga Amalawi akhale naye, chifukwa akudziwa kuti ali pa mpando kudutsa mu trust ya Amalawi. Amalawi akuyenda kupitirira kukhulupirira, ndipo pano ndinene Amalawi tiyeni tipitirize kumkhulupirira Dr. Lazarus Makasi Chakwera. Chilichonse chimene amapanga akumalongosola ndi kupereka chifukwa. Chayenda bwino chayenda chonchi, chavuta chatere, izi ndapanga chifukwa cha izi. Mtsogoleri amafunika choncho. Nde voti ya chaka chino ndi kwa yunkwayo. Tikapeza mtsogoleri amene amatimva tikamavutika, ife tukavotera amene yoyo. Oti masupporters onse a Malawi Congress Party ndi ena onse akwawo kwa Joyce Banda, akwawo kwa APM, akwawo kwa ujeni kwa Bakiri Muluzi, ndi ena onse ndazibani zanu tiye pa 16 September tikavotere Dr. Lazarus Makasi Chakwera. Choncho dziko lathu lipitirira kuyenda mwaumodzi, lipitirira kuyenda mokonda wina ndi nzache. Izine ndizimene nakubwerezerani tsiku la lero. I would like to start by expressing my gratitude to the media fraternity for responding with speed and responding so resoundingly
We gave you very short notice. I've called this press conference as the spokesperson of the mighty Malawi Congress Party, the party that's going to win on the 16th of September because of the way it conducts its business of this country, the way it's managing resources of this country, and the way it is running its campaign. I have called you here in order to confirm that Dr. Lazarus Makathi Chakwera will not be participating in today's presidential debates and the series that begins today. The reasons are very simple. We find the process lacking in accountability, in transparency. We find the process lacking in inclusivity. We have tried to engage the relevant authorities in order to find out who is attending and what is the format. But all those were getting cagey answers, nothing conclusive. Now, as a membership, and I want to underline, as the membership of Malawi Congress Party, we have sat down through our structures and said we are not going to have our president attend this presidential debate and the series that follows. We feel that he needs to be involved in things that profit Malawians. And things that profit Malawians need to be transparent, inclusive, and accountable. We believe there are many avenues that he can engage Malawians in order to unpack the manifesto that he has and also show what he's doing. I know that to some people they might feel, no, it means he doesn't respect media freedoms, or he does not respect the media fraternity. Nothing could be further from the truth. This is the president whom every 3rd of May sets aside time to make sure that he observes, celebrates, and affirms media freedom. He is always there at the Press Freedom Day, and he has demonstrated his commitment to observe press freedom. The laws, anti-media laws, many of them have been repealed. And he has also made sure that he has strengthened the ATI law, making sure that it is not only ratified, but it is operationalized. So I want to make it very clear here. The failure of Dr. Lazarus Makathi Chakwera has nothing to do with competence, nothing to do with not respecting media freedoms. It is the party. That is why I have come to announce it, because I speak on behalf of the party. And the party of Malawi Congress Party has resoundingly instructed me as its spokesperson to say the president must not be there. When the president gets out, we need to be very clear. Who is he meeting? What's going on? Because this is a state president. This is not just a candidate. There are security issues that come up here, and there is also issues of clarity for him to be able to know what exactly is going on. So upon consideration of that, we've reached the painful decision of saying he will not participate. If you look at the debate is very, very questionable. Because in the debate you have people who have never run. They've never even been a councillor or an MP. They have no clue how government works. And expecting such people to be talking to Dr. Lazarus Makathi Chakwera is expecting someone to participate in the Super League when they've not even qualified for a league at any time. They don't even play at any level. Frankly, for us supporters, it is an insult. Because the level at which Dr. Lazarus Makathi Chakwera is operating is far higher than that of a person who is not even standing as an MP, or does not even have such experience. Putting them all in one basket is very unfortunate. If you take the example of the US, you will find that there are many parties, but presidential debates are done by the Democrats and the Republicans. The reason is debates are a very important part in a democracy, but they need to be handled by people who are seasoned, by people who know what they're doing. They understand how the process works.
The other problematic thing about this debate is it also has people who honestly, frankly, are just joking. They are there for playing around and thinking that it's another moment to show what dancing skills they've got. And for us, this is not a place to go and show how well you dance or how well you sing. No, everything has its place. The third thing that makes this debate problematic is where our candidate is being put on the same podium with patients that frankly need attention at the hospital than at a debate. If someone can't even get down from their car to go and address their own people, how are they going to stand? So out of also, respect, we really would like to say, let's be careful. Patients belong in a hospital, and debaters must go and debate. If we are going to include them all together, we'll also be participating in making people suffer. I want to also say the other problematic thing about this debate, it also has people who frankly don't have the moral authority to debate in Malawi. People who are failing to account for the money they took for the M5, for the money they took for Kia, and to this day they are failing to tell us where that money went. People who were getting 29 million per month, money that was higher than even CDF, now they stand on a podium and say they want to debate. That's another insult. There are people who should not even be allowed to speak. And as they open their mouths today, Malawians, I want you to know, you'll be hearing from a thief. You'll be hearing from a person who owes you money. A person who, just their salary and the money which they took, you could have had a well, MGIGO, piped water. You could have gone to hospital. You could have had medication. Today they are telling you that they know what to do. In our opinion, as the supporters and the members of Malawi Congress Party, we believe such people don't belong in the same podium. There must be a code of conduct that governs people. You can't just stand up and say, after misusing the money of Malawians, you stand up there and you start telling tall stories. It's an insult. Our leader has better places to be. He'd rather be with villagers. He'd rather be with people who are out there fighting for their lives, trying to get loans and see what to do, explaining to them the Tsogolo account, what we are planning with NIF, rather than sit and share a podium with people whom we know have caused misery to Malawians and have profited from being thieves, frankly. The other thing that I wanted to call you for is that we have seen Dr. Lazarus Makathi Chakwera demonstrate that he's a statesman. The opposition, many people in the opposition, have done a lot to castigate him, to demoralize him, to the point of announcing his death, orchestrating attacks on Dr. Lazarus Makathi Chakwera. But just last week, we saw him graciously announce that Chileka International Airport will now be known as Bakiri Muluzi International Airport. Lilongwe Western Bypass will now be known as Joyce Banda Highway. Area 18 interchange will now be known as APM interchange. This is regardless of whatever has been going on or what has been said by him and people of his party or of the parties of opposition. This shows that Dr. Lazarus Chakwera is not only a unifying factor for this country, but he is someone who cares for this country deeply. And I want to appeal to the supporters of APM, supporters of Bakiri Muluzi, supporters of Joyce Banda, to say, when you see Dr. Lazarus Makathi Chakwera on the 16th of September, vote for Dr. Lazarus Makathi Chakwera. He has shown that he's handling his position in a unifying manner, in a way that recognizes your leaders as people who also led. By the way, Dr. Lazarus Makathi Chakwera is the only leader who has visited each and every one of the former presidents. To me, that doesn't just show being humble. It shows
his love for unity. It shows that he's a Malawian and he is using Pan-Africanist Malawian Ubuntu principles to run this country. I want to appeal to everybody listening to me to say 16th of September, let us all go vote for Dr. Lazarus Makathi Chakwera. We want someone who unites this nation. Not people who say people from the north don't matter. Not people who say people from the central region. We don't like MCP because it's for the people from central region. Dr. Lazarus Chakwera loves everybody and means well for everybody. That's why he's putting roads all over. He's flooding relief maize all over. Whether it is Cyclone Fred or wherever, he's there. That's why Dr. Lazarus Makathi Chakwera is bringing accounts like Togola account. Why is this important? We are saying from the 17th, after we are in government, any child born, government will start putting money in the investment account. The children who are born will not only be born from Malawi Congress Party people. They will be from the north, they will be from the east, because Dr. Chakwera loves everybody and is planning for the whole country. So 16th September, go and vote for Malawi Congress Party, in particular and especially Dr. Lazarus Makathi Chakwera, because he has demonstrated that he is running Malawi not as a house business, but as a nation where everybody, Sanjay Tuchitipa, must be able to enjoy it. On a special note, let me make this announcement that all the time we've been speaking, we were thinking Malawi Congress Party will win 16th September by 50% plus one. But I want to make it clear here, given how Dr. Lazarus Chakwera has handled the issue of food security, the issue of NIF, looking at how the manifesto is showing how we are bringing everybody, the youth, to make sure that they will be part of the 10-10 challenge, and making sure that every nation knows that Dr. Chakwera sees himself as a northerner, sees himself as a southerner, sees himself as the easterner, sees himself as a central region person. Much more important, he sees himself as a Malawi. I'm here to announce that 16th September, Malawi Congress Party will win resoundingly, not with 50 plus 1, but with 70 plus 1. Thank you very much. Zikomo kwambiri Dr. Jessica Bwira, mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party, mwalankhula moveka bwino lomwe ku mtundu wa Malawi, ndipo ndilole nthawi kulinda pasedanga atolankhana athu amene chipani cha Malawi Congress Party chimayika pa mtima, chimadziwa kuti ali ndi udindo waukulu woti agwire mdziko muno, makamaka potumikiranso nawo Amalawi. Ndiye muzitchule dzina komanso nyumba yosankhani imene mukuchokera. Zikomo kwambiri. Ndine Kenford Ndima wa Zodiac. Nimafuna ndidziwe kuti mukuti arrangement ya panopo simukondwera nayo. Mwakamba za ku America kuti kumakhala zipani ziwiri zikulu. Arrangement imene MCP mukanakonda pa mitsutso imeneyi mafuna ikhale yotani? Komanso nimafuna ndifunse kuti uthenga umene mukupereka mwina suku asokoneza Malawi chifukwa mbuyomu Achakwera amatenga mbali pa mitsutso imeneyi. Joseph Mazizi, Capital FM. Ndimafuna ndidziwa kuti onse mukuoneka kuti mukuwakhwacha, mumafuna kukanapita yani ku mtsutso umenewo. Ziko. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Akasiku ayamba kuti mtsutso ngati umenewu uchitike ku dziko kuno, ndi mbuyomu Achakwera akhala kutenga nawo gawo ndi anthu amene mwina amwe apanga describe kuti ndi matimu ang'ono. Mwina pamene papa ngati chipani
simukuona zoti zitakusokeretsa anthu chifukwa mwina akufuna atamva mfundo zawo zimene mwina zili manifesto. Funso langa lachiwiri likukhudzana pa nkhani ya kusinthidwa kwa mayina amalo osiyanasiyana. Kodi zimenezi zilibe kuthekera kufuta mbiri ya dziko lino dziko? Okay, yeah. So I'm Anthony Manda kuchokera ku Transworld Radio. Funso langa nali kuti mukupa chani chimeneno simukufuna kuti muuze mtundu wa Malawi kapena zilipo zina zake zimeneno munalonjeza mzaka zimene zapita zimene sizidakwanitsidwe ndiye mukuopa pa TV kuti kumene kumukafunsidwa mafunso ndi makandidate ena ndi malonjezo ena amene mwapanga mzaka zimene zikubwerazi mukuopa zimenezi? Zikomo kwambiri tilole kuti mneneri wa chipando Dr. Jessica Kabwira atenge first round imeneyi. Zikomo kwambiri. Ine ndiyambe ndikukuyamikani ndipo ndipemphe kuti tikamalowa ku second round ngati wina anati ndikapempha kukafunso kuti apa ndingafuse hayi ndithu masukani chimene tabwerera pano choti tiyankhe mafunso amenewo. Funso loyamba limati mudakakonda arrangement yotani. Ife chimene tinganene pano tinakhala tikufunsa kuti kodi kukakhala zotani. Chimene tidakakonda ife nkudziwa kuti kodi kukakhala zotani. Izi titsindike pamene timafunsa ulendo tikamanyamuka tikamati achakwera akupita kwakuti tifuna tidziwe kuti exactly akupita kuti ndipo akakumana ndani ndipo kukachitika chani. Maganizo anthu pa amene akakumana nawo ife simisa Malawi izo zikupangira organize ndiyena iwo apa timopereka maganizo athu koma adakangokhala kuti anatiuza bwino kumene kwakupitako akakumana ndi zotere nde ife monga chipani timakonzeka. Koma chavuta apa nchoti sitinapatsidwe information mokwanira ngakhale timafunsa sitimayankhidwa. Nkona maona magwiritsa ntchito ya inclusivity tikumati tinakayenera kudziwa ife mpando ndi mpando waukulu ndi mpando wokuyendetsa pano tikamapanga chinthu timayenera kudziwa kuti tikupanga chani. Ndiye kuti akakhala kuti ife tinapatsidwa information around that tinalibe vuto. Koma kuti tipititse president apite pamalo poti sitiudziwa exactly kuti format ikakhala yotani kodi akupita ndani mpamene pali vuto. Number 1. So sikuti ife tunena kuti timafuna tiyambe pano kuti mudzipanga motere. Kunena maganizo ameti kuganizira sikunena kuti tikuti panganizi. Ife tudziwa tili mudziko limene timayena kuyendera mene zinthu zakonzedwera nda media. Koma musaidi mange mmasamba tiudzeni exactly kuti kodi zikukakhala bwanji zikayenda motani. Koma mukakati simukutidziwa izi ndi ndali tikuyena kufika pamalo poti kuti munthu wathu akakhala secure akakhala bwino ndipo akuyena kuti apange izi. Sitingafika komwe kujomata sitimadziwa tu bwana kuti kodi kunokhala bwanji. Nkona chipani chitakhala pasi chana kuti ayi tidzipanga zimene tikudziwa bwino. Mwadzatenga kuti kodi tikupereka utenga wanji pa zimenezi. Ife utenga umene tikupereka ndi wakuti timapanga zinthu zimene zili serious ndipo zimene tikudziwa kuti tikupanga chani ndiye utenga wathu kwa masapota. Chinthu ichi chilakati chinakonzedwa bwino tidakakhala komweko mwene anokhala achakwera akhala akupita even ali ku opposition amapita. Nde utenga umene tikupereka pano kuti chidakakonzeka bwino chinthuchi ndamisawa nkuti yankha zimene timafuna lero bwenzi mudakatipeza ife pena chilichonse ena amene mungaona amene kuja sanapange launch manifesto omwe ife tapanga zonsezo kaya mukuti ayipanganiza kuti kapangeni launch campaign timapita paliso awawa aphada akupanga. Koma si utenga umene anthu amverero njoti Malawi Congress Party sipanga nawo zachibwana zimene zikuoneka kuti zilibe kulongosoka sitipanga. Izi zachoka kwanu akachipaniyo kuti izi sizikuoneka bwino sitikuzimvetsa ndiye utenga umene ulipo. Kodi mafuna kupite ndani? Hayi feti mafuna kupite amene misa yaitana. Koma tidziwitseni fa pamene pavuta kwambiri mpoti ife achipani pokonzekera timati kufunsa information sitikumva kutera pa sitikumva tidakangokhala kuti mepaja tinamva ife tilipo fika watu yutu sikuti mudzamvako kuti walepera otseka parliament kapena walepera pita convention kapena walepera mukafuna jogging ndi maona akuthamanga kudutsa palibe vuto kumenya fundonso chimodzimodzi
zasiyana ndi ena kuti mina amene ndikuyankhula panomu mutakufunsa kaye kuti press conference mupanga atadzuka ife wathu amakhala atadzuka kana tayika 6 koloko and atakonzekaso. So there is no problem at all. Vuto ndi ma logistical arrangements oti tikupita kuti ndipo tiyenda bwanji and mundale clarity ya information kapena kudziwa chenicheni chikuchitika ndizofunikira. Fuka mapetako ukaponda tomato wayeni ukapenga poti pali dzenje uyu ndi mtsogoleri wa dziko tikuyenera madziwa kuti chikuchitika ndi chani. Kodi mwadzafunsa kuti anthu adziwe bwanji manifesto. I think mnatona tinapanga manifesto launch and pano ineyo ndi ntchito yanga yoti tidzitambanisula chili maradio anthu amene tikupanga maunduna akulongosola a president amene ma program mtati mutsegule manifesto ya ife ngakhale mtabwera kumudzi ine pano ndikunyamuka nikafika kusalima Central West mukamva anthu akukuzani kuti timagwira ntchito ife ndi structure sikuti opanda debate isi ngatambasule manifesto ayi ndithu. We are a structure imene ili ndi anthu akuimira ukansala akulongosola manifesto tonse we are operating from chimenechi tili ndi media strategy yoti kodi manifesto iyenda bwanji. So msadandaule sikuti anthu aswa opportunity ndemafunsa kuti mukuopa chani akuluakulu munthu umaopa ati ngati pali opposition. Malai Congress Party vuto lake pano kakale mtanena kuti number 1 ndi Malai Congress Party tenti ngonena pa nkhani ya kuimitsa ma MP. Malai Congress Party yaimitsanga 219 enawa tiyambire apa ali pa number 2 kali 119 kali 110 kali 1 chani kaya kumene. So akuluakulu pamene apo pali serious ndi chibwana ati chichi apa kona ndanena kuti pa number 2 palibe munthu. If anything, DPP you cannot have number 3. Number 2 is vacant because they are not a competition. Quite fair. Saku maka ni pamono pomwe. Tieni tsopano tikayangane nawo. Ena alibe ndi MP yomwe kungoti kodi choni. Ndete tichione chipani muchine nacho. Tunena pa ife tili ndi parliament. Parliamentary member kale tisanaponye kulipo kuti anthu alepera kumaka oti tunena pana chakakala chaziya akuyenda abonganda MP chifukwa cha ubigi wa chipani. Ubigi wachakwera analephera kumaka kumene kuchako ndikuvomereza kuti akulu pitani tikunena panonso mubva mabomba ena awiri akubweraso alephera kumakaso. Tsono tandiuzani ngati chipani chalowetsa kale MP tisanavote tikufanana masaizi? No. Tiyeni samaphatikize junior ndi senior. In fact ife senior mukunama iyi ndi champions tikumenya ifeyo. Ndiye tisamakhale pano kumaphatikizidwa ndi anthu oti they don't know what their name is. Akuzani okha akabambe ananini anthu athu sanalembetse kutanthauza kuti tiyeni ngaketa doti competition tingoyimira po olembetsa opposition inalephera olembetsa andi timalembetsa likuswa mtengo anagwanayonso kumeneko. Tsono mukamati kuopa tikaope chani? Ndiye tiyeni tikaniyeretsa pano mapresident adzuka ayankhula pali ena akulephera kungodzuka ukafika pa podium go hayi yeza dzatere ndi mukati apange compete ndachakwera amenewo inu anthu oti kukamaliza nomination kudzafusa mawa kuti kodi tikupita liti ku nomination mati yayi munasankha kale tu bwana pamenepo pali kupikisana. You are talking of anthu oti they are battling dementia. They don't even know kuti kodi tili tsiku liti oti masewera awawa ndili uzire to DPP mudzaonetsetse pa 16 mudzachitogwira pa dzanja akavoti mukachita chibwana mwina sadza apite ukavotaso akasa kudziwa kuti pa 16 pakwana. There is no competition here. Ndipo tisamayuze chichewa cha competition kulibe. DPP si size ya Malai Congress Party kulibe. Kaya mufuna ma MP kaya mufuna quality ya president tienti kale basi tikayang'ane kumene kwa imisidwa azimayi kuti it's Malai Congress Party kumene kuli achinyamata mkutiko Malai Congress Party. Sona tanduzani amene akuoneka kuti kubwera mavuto anthu meti nkalowa mboma ndana nkaganiza tichakwera anganene kuti angakweze mafizi ana ku university katatu. Nobody. Ankadzali cancer center etsegulidwe ndani? Nobody. Ankadzali kumwekidwe misewu ngati imene iyi nda and in every region. So wina umagazati hayi mwina timaopa akulu vuto debate imene itinakaibweretsa to a stand still tikamba kunena zimene tapanga. Chifukwa mkafuna ma health center there are over 200 kulikose mpaka na opposition iko CDF
anthu awa inawe inali pachadi pa 29 inakwera up to 200 and everybody is receiving. Anthu azikati timaopa tikaopecha njoka luzi ife ife tinali wokonzeka vuto la ife, we have no competition, tilibe opikisana naye koma timadana ndipada. Anthu ngati mukufuna kuti tipange debate, bring us credible people and tell us in advance, mutiuze amuyenda chonchi andi monga chipani tikhala basi ndife tomwetu anu ake. Koma chonde a media ndikupempeni mokugwadirani musamati yeze mulingo umodzi. Anthu awa akugwanawo okha. Inabwera penalty ya running mate tose tinaiona pano. DPP mpira Congress mpira tamenyana. Anakamenya ukondenda ena goalkeeper nkale uchoka pa golo akukayankha phone uko hayi ndi ubwera kaya weka popanda wokufusa ukaitenga tipex kumene naliko tiyeni nayo udaikhazika ife kulibe dala they can do bad all by themselves. There is no question ya competition. This take it from me. Even mwana wangu na kudziwa kuti Dr. Lazarus Makati akwera awina pa 16-1 mpira ulipa ayika anthu atatu a DPP ife taika ma players 11 and goalkeeper amuwerutsaso Fernand running mate menana menyera nde mukaone kwathu machine engineer vitumbiko mumba palibe ukambira lero anthu akudwala mutu cement watsika taonetsa ticket yathu kuti timati pakabwera problem timayang'ana and we work zokondera Malawi nde palibe wina adzafuseso kuti kulibe. I think the question should have been angati andikire amene ajakamane kuti matimu akulu alowe utakhala mpira sangakalowe champions sizingateke akhalalibe maimpi ake oti atifikire akhalalibe registration oti atifikire zawavuta yadula kumaoda iyi kulibe tungodikira tutsiku ife kuwina tinawina kale. We are just waiting kuti kodi pa 16 pako na bwanji and tsiku limenelo midzi mosemo aliyese angoyang'ana wochi chonchi ikangoti pa 16 ubwino wake tsiku lililonse limayambira kwacha ndipo tambala amalira nde paliba ukaponyetsa timangotengera wati dzutsa uja ndendi pa kukafika mebaji tatipatsani ballot tambala wakuda chonga kudinda matuluka zosafunazo ndipo akatita bana kampeni ife tilibe vuto ambatipangira kampeni tambala adzalira tsiku lero tukavota. Ndithokoze Dr. Jessica Bwira nene wachipani poyankha bwino kwambiri mafunso anu. Round yachiwiri muzichule dzina komanso media house imene mukuchokera zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri pondipanga recognize. Dzina langa ndi Alfred Jawa kuchoka ku Nyasa Times. Ndabwera pano ndi zimene anthu akupanga comment pa social media apa. Akupanga comment zino zingapo koma chachikulu akunena kuti dzulo DP kusachikalata I think usiku walero unena kuti sabweraso ku debate ndiye kuti kodi ndiye kuti MCP so kuti sipita kodi pale mugwirizano wanji kodi anayankhulana kapena zakhala bwanji ndi Malawi ali masamba amene ndiye mwina mutawata mbasira bwino kuti zakhala bwanji kuti mwakhala ngati komanso wina anapanga comment ina akuti nanga akanapita a DPP mukana pitaso iniyo kapena mukana jomba mukana panga zotani akufusa motero pa comment section. Yeah, thank you so much. My name is Wycliffe Njiragoma from Nation Publications. You say the rivals who were supposed to be on the same podium with the president are insignificant, I think, unworthy of standing on the same podium with the president. And you've described some of them as thieves, sickly, and even clowns who dance anywhere and anyhow. Would you be kind enough to mention who these people are for the record? And secondly, you said
as your party president, you think it's not proper for him to attend the presidential debates because of the reasons that you've mentioned. But in 2014 and 2019, he went. What has changed? What is the difference between then and now? And also, why don't you take advantage on the unworthiness of the rivals to outshine them during the debate? Thank you. Zina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Tamvetsa kwambiri olemekezeka mfundo zikulu zimene mwazifotokoza. Kumano makamaka tifuna tikhazike pamene mwanena kuti pali mbali zina sana kufotorozeni bwino anthu amene amakonza kapena kuti amene akonza debate. Ndiye mwina zitatheka kuti amene akonza debate iwo mwina akonza mbali imene inu mwayiona kuti apapa sana tichite bwino. Kodi ndinu okonzeka kuti atakonza zimenezo mutha kukatenga nawo mbali ku debate imeneyi? Funso lachiwiri, pamene MEC inatsegulira campaign pa 14 July kufika pano papita ndithu mwezi ndi masiku, mmene mukuyenda madera osiyanasiyana ndi mfundo zanu, kodi anthu a Malawi akuzilandira bwanji zomwe kwambiri? Zikomo kwambiri. Ineyo dzina langa ndi Ronald Victor Jaji kuchokera ku Nkhoma Synod Radio. Ndi mafunso awiri. Funso langa loyamba ndimafuna nditamvetsetsa makamba kuti kutsatira kusinthidwa kwa mayina a zinthu zina mdziko muno ngati Chileka Airport kupita ku Kamuzu maka kupita ku Bakiri Mluzi Airport, zikutanthauza kuti ndiye kuti otsatira atsogoleri amene akavotere MCP, ndiye kuti tinene kuti mwina kusintha kwa mayina amenewa ndiye kuti nali kampeni. Funso lina mwina ndilongonjezera pa mafunso amene afunsa zathu kuti timaona achakwera amapita ndithu ku debate mu 2019 2014, komanso mwina kuti ulendo uno sakupita chifukwa chona kuti mwina sadakufotokozereni zina ndi zina ndondomeko imene zikakhalire. Kodi ndiye kuti 2019 yo ankafotokoza bwinobwino kuti kukakhala chakuti ulendo uno sadafotokoza chasintha ndi chani kwenikweni? Nthawi imene ankafotokoza ulendo uno sanafotokoze? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri atolankhani chifukwa cha mafunso amenewa. Imenenso ndi round yomaliza mwa ichi ndikupase danga ona kuti muthe kuyankha. Zikomo kwambiri. Ine ndipitirize kukuthokozani atolankhani, zikuonekadi kuti mtima wanu ulipo kuthandiza Malawi amve kuti kodi timati chani. Ndiyambire ndifunso loti kusapita kwa DPP, kodi DPP itati ipite? Ndayesetsa kutsindika ndithu kuti musamatifananize, ndife anthu osiyana kwambiri, ndipo ineyo zoti sakupita sindinali sure nazo fana ndi chipani paokha, koma kafukufuku wathu ifeyo ku chipaniko mudziwe kuti achakwera tinati asapite masupporters ife chifukwa choti sitinali clear chifukwa cha organization yamene imene takonzera ndondomeko. Pamene za ku DPP mmene tikumvera ifeyo ndi matenda ndizosiyana. Ngati wina sakupita chifukwa choti akudwala, zasiyana ndi wina amene sakupita chifukwa chakuti sakukondwa ndi zimene zikuchitika ndi mmene zinthu zakonzedwera. Ifeyo monga chipani timapanga kafukufuku, enda alipo achisoni akutiuza kuti ku DPP kuti kwafika poti even kumva sakumva, ndipo ndikukhulupirira atolankhani munamva ndithu pa interview na akunena kuti I can't hear. Nde munthu uyu zikudziwika pano pati kuti ayime even 10 minutes zikukanika. Nde debate itu ndi 2 hours. Musatenge mavuto oti DPP yayimitsa patient pamene Congress yayimitsa candidate. Ndizosiyana. Enawa ndi mavuto amatenda. Andi musazipange compare ndi ifeyo.
mwaona nokha Achakwera amakafika pasonkhano amakhala pasanja pamene enawa amafika ndikukhala pomwe akhalapo nkulephera kutsika. Ndezochitika za anthu awiriwa ndizosiyana, ndipo chonde tisafananize. Izizi muphatikiza tomato ndi malalanje ndizosiyana kwambiri, ndipo chonde otiso sitingafike pomata adakati iwate inu amene ajasi size yathu anauza sankani ma running mate analephera, takalembetsani wanthu analephera. Ndezochitika zathu ndifosiyana. DPP ikakhala ku south ife timakhala ku north, ikakhala ku nsanje uke timakhala ku Chitipa ife, ndifosiyana kwambiri, ndipo palibe muchizungu amati there is no comparison. Ndinene zimenezo zokulibiretu zoti ife isi tinafike popoti tingamayesani atakhala kuti akupanga mizera. Ndingakukuuzani kuti Congress ili apa, DPP ili apa, ndechithunzi chimene mwene ojambula chimene chocho apa pa ma levels tifosiyana ma level kwambiri, tisafananize pamenepo. Manena zoti I think I'll answer this in English. You asked it in English. I've described some as sickly, and I've also described some as thieves and whatever, and you have said, can I mention? No, I'm not going to mention. The way they'll behave today will show you. You will see that, oh, that's that thief. That one must be the patient. That one must be the joker. Malawians are very intelligent. They know their people. There is no need to mention at all. The way they behave and what they've done to this country, just look at our records. You will see who borrowed money for the M5 and did not use it. We all know. And you go and look at who borrowed, who said they will fix Lakeshore Road and didn't do it, who had said that they would do Kia and JICA ended up doing it. We all know that. Let us use the facts of the country. But I will not be mentioning names. Mukaticha Sintanjani, what has, I think this was also asked in English, what has changed? What has changed is the organization of the debate. What has changed is the fact that we're not given adequate information and we find the process not inclusive, right? And I'll combine this with the question in English of, if they were to fix this, we as a party would have no problems. But they need to understand that we would need to get together, because we made this decision as a party. So if they fix this, they must come, we sit down, the way we sat down to advise the president not to do this is how we are going to sit down and come back together. But we are more than willing. Dr. Lazarus Makathi Chakwera understands the importance of being accountable, transparent, giving information to Malawians, just in a process that is inclusive, transparent, and accountable. And if those are met, we are very willing to get together and give you, and make a decision on whether we go forward or not. I think that was asked in English too, so I'll leave it there. But for the benefit of our people, because most of our supporters are at home, nditsindike pano kuti atakonza izizi my Congress party libe vuto tidzafunika so tikale pasi monga chipani, koma ife atata atipangira utadziwa bwino akupita ndani ndipo zinthu zikhala motere, format ili motero, kapena tikamati format ina kuti ndondomeko ya mapangidwe ikhala motero, ndifo okonzeka kukhala pamosi limodzi, kukhala pasi monga chipani ndikuyang'ana pa zimene zabwera kuti kodi Achakwera apite kapena ayi. What are the Malawians saying when we go around? Kodi ya Malawi tikamayenda kuti chani? Akuluakulu udzakanga tikuzimira weka belu, koma ndikokupatsani chitsanzo chamene adayankhulira afumu akwathu asinia akhombedza atafika Achakwera. Ananeneratu kuti iwowo ndi mudzi wawo ndi mtundu wawo wonse ndi mafumu wonse ali pamenepo munthu ndi Achakwera. Chifukwa iwowo sadaone munthu amene wakweza mafumu mmene zikuyenderamo, amene waika miswahara mmene zikuyenderamo, amene wapereka chakudya chifukwa cha njala imene yamenya dziko lonse lapasi mmene akuchitiramo. Mafumu kulikonse kumene mungapite anali kumpoto. Anthu akumpoto akuthokoza kuti Nthalire Road naisanakonzedwe. Zimene tikuona hapa zoti kodi nkona ndanena kuti tisesa mavoti, ndipo kusesa kosipa Central Region posepano pitani kumpoto anthu akumayimba ntungululu kumavina kuti chipani cha Otto Nchirwa chabwera.
aja tinkafuna aja ndi awo misewu ikubwera kotana tichotsera mukabwera pano pakati ndi ayi tiona ngati kamuzi wadzuka kaya mukapita kumusi uku mupite mukaone ku lake shore lomwe belt imene alandira zipatala akusangalala anthu achilomwe kumeneko lero nanji ndi misewu yaperekedwa anthu akukondwa amalawi amafuna munthu wokonza mavuto osati munthu woti amangokhala pansi kumangoyang'anira mavuto tikayenda paliponse amalawi zikwi achinyamata akupanga kusangalala kuti nifikala banki ndipo ambiri adzitha kutenga ngongole adzitha kukalima mukati muonetsetse akondwa anthu kuti kukhala ndi kumene kuku dziko lino amene akamuvotere Chakwera akunena pa mapodium kaya muti mafumu kaya muti alimi kaya mukamba aziphunzitsi palibe aziphunzitsi anakwezedwapo ngati ulendo uno pitani kwa anamwino akukondwa anakwezedwa anakuinveste ndekananji dziko lino lagwirizana amene tikuzunguliramo dziko lino lagwirizana kuti likusankha chitukuko likufuna munthu amene afuna atetse umphawi kwa wina aliyese mosasankha zimene tikuuzidwa ife anthu achialubino akuneneratu kuti chonde pa 16 Malawi aliyese ndipo pandifuna ndiyankhule ndi azimayi amene mmabereka chisankho cha pa 16 chili pakati pa imfa ndi moyo ya anzathu achialubino DPP pa mpando anaphedwa anthu awo ulendo uno aonako boma lowamangira zinyumba boma lowa samala boma limene limadziwa kuti iwonso ndi amalawi ndenonse endi pano ndiyankhule ndi mtundu wonse wa Malawi pa 16 mukamafika mukakayiona ballot paper kakumbukireni mukufuna anthu achialubino apitizo phedwa kapena mufuna akhale ndi moyo chisankho ichi pakati pa moyo ndi imfa kwa anthu achialubino ndiye mukamati tikumva chani tikumva kuti mtundu wa Malawi kuti DPP never again ikunena kuti Dr. Lazarus Makathi Chakwera apitirize ndipo ndiye khayo amene akumanga mudzi ndiye khayo akulimbana ndi mavuto amene agwera dziko lonse lapansi achuma ngakhale kuli mitengo akukhala pasi ndikumati yabwera ya cement kutsitsa mitengo imeneyo kubwera fuel ndikunena kuti ine sindikweza ndipeze njira zina amalawi akuvutika kwambiri amalawi agwirizana achinyamata azimayi wina aliyese munthu amene akumufuna ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Why not just go and take advantage of the Ziko. You asked whether we should go, why not just go and take advantage? I think there's a difference between going to kindergarten politics and going to take advantage. You can't take advantage when you are actually, look, it's like you, an adult, you take Ronaldo Messi and you say go and dribble with a baby. Are you telling me that you're going to say Ronaldo Messi is a star? No, it's a waste of his time. Look, these people are not in our league. And some of them are downright criminals. They're answering charges. So what I'm trying to say is let's be careful. Is this really the podium to say we'll be taking advantage? I don't think so. There are people who soil your image just by coming next to you. And there are some people who are time wasters, who are just not serious. They are in this just to waste their time. But honestly speaking, I want to underline, we have not said we are not going because of the people who are there. I'm just telling you that the people whom we are looking at are not credible. The real reason we are not going there is because as of the time I was coming to address you here, we have not been given a process that we can say it is transparent, accountable, and inclusive. 3. If those conditions were met, we could consider a kindergarten game. But at this rate, when we look at the people whom he's going to be with, without knowing exactly who will be there, we feel it's Malawians can do better in terms of spending their time having their leader doing things that are more profitable, rather than going to talk to people who have no clue what a parliament is, no clue what governance is, and some who honestly belong to be answering charges rather than debating. Zikomo kwambiri apa tafika pamapeto pa press briefing yathu ya tsiku la lero. Tikuthokozeni anduna komanso inu amene muli mneneri wa chipani mwalankhula momveka bwino kuti kwa ife ngati chipani cha Malawi Congress Party latsala ndi tsiku lolumbiritsa Chakwera.
ngati chipani tikungodikira tsiku limene tilumbiritse mtsogoleri wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuti amalizitse zaka 5 zatsalazi. Zinazo ayi ndi Europa. Champions amamenya ndi akuluakulu, komanso kuti ukamenya champions pamayenera pakhale ndondomeko, udutse ma process. Ndi ngati process yo sidachitike, ngakhale uli mu champion sungakamenye. Ndi president wathu mnene wathu akamba moveka bwino lomwe ndi champion, ndi Europa ya lero samenya nawo. Mpira wapachinayi Chakwera sasera nawo. Ndapempha chanatsegula ndi pemphero kuti atsekenso ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Thank you, Jesus, for helping us till the end.